الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد: أرأيت إن قتلت فأين أنا؟ قال: في الجنة. فألقي تمرات في يده ثم قاتل حتى قتل. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقاموا ليصلي عليه، فإذا الكفن تتحرك فنظروا فيه حية مطوقة في عنقه فأرادوا عن قتلها، فنطقت الحية لكلام فصيح: لم تضربونني وليس لي ذنب ولا خطأ؟ فأمرني الله تعالى أن أعذبه إلى يوم القيامة. فقالوا: ما خطأك؟ قال: من ثلاث: هو يسمع الأذان ولا يجيء الجماعة ولا يؤتي الزكاة عن ماله ولا يسمع قول العلماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz kabele kodor hozrot ulamaye keram wa murabbiyan izam wa juwanan Islam, mere muhtaram buzurg dosto, mere pordanoshi ma or bohino, Allah pak porwardegare alamor bentaha cukuriya o cimana meherbani. En fore fetonor wokton maze manúcor mon dil forenna de somot añára hodún tuta futa gorib guruba bái ókkolore aziya dini mojlisor maze boá gorai bóut somot dinor hotábattára funaiyé, sármiyo funaibó de yíanolla Allah Robbul Izzotor bentaha cúkuriya, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añár agottún añár cóñço bái zibá háfeze Kuran, aleme din, onoráre boyan goijjé nomazor sombonde. Acá gorír onorá buzíyore amol goillé eddur hí kafi. Taham onorár muntun onorár ekkán arzu ar tomonna dilor mazé accíl hísafe Allaye házir goráiye, Allaye toufik diye házir óibolla. Kintu nái, onoráre kissú hoói buz di faijjum de, eddurot tabkar noó, aññí kintu onoráre hoiyúm de noó, aññí onorár muntun háziri diyum, dene bane zun ustad ókkol asé, onorár ustador boicca ókkol asé, fuañijja báiyor boicca ókkol asé, kessú golti solti óile báiyain ókkole cíñai dibar niyot gorí aññí boiccí, kúñçar bóle sóol nasidde. Onorá sáñte sáñte dua gorón, hoiyar zubanottún en hotá ókkol Allah bair gorí douk. Ze hotágin funaiyadde hoiyattún amol goríbolla ekkán mouka mile. Allah hoiyare mohos hoiya no banai, funaiyare mohos funaiya no banai. Hoiyar funaiya duni fatire amol gorí duniyait tái jonnotor girós boni zaibolla bekkúnore toufik nosib formouk. Allahumma amin. Añár mouzu óibo de mout loiyóre. Añára no mori kiyé tái faijjum né ze? Bekkúnottún mori zagói foribó. Yar agor zomanat zedún bahádur bahádur baccá ókkol asé, ún no mori táki faijjé né? Óite óite fura duniyaire, fura biccóre hókumot goijjíl de duwa musolmanor façottún raza ar duwa omusolmanor façottún raza. E kule ar de kuli hísab gorí sailé fura duniyaire hókumot goijjé de baccá óilde sairgúa. Kaferor e façottún fura duniyaire hókumot goijjíl de Nomrud, tar uggúa Bokto Nosor, tará duniyait asé né? Nái. Musolmanor façottún duwa Hozrote Sikandor alaihissalatu wassalam, zibáre Zulkarnain baccá hoó, ibá asé né? Yar baade gañtor fiyarare foijjonto hókumot goijjíl de Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam, asé né nái? Óite óite ze zatore no banaito, asman, zomin, louh, kolom, nala, nodi, fahar, forbot kessú foida no goitto zat ibá asé né? شد الانبیا هم رفت، کس باقی نمی‌ماند، بجز ذات مقدس قادر قیوم صمدانی. Ze nobire no banaito asman, zomin, louh, kolom, nala, nodi, fahar, forbot kessú foida no goitto de héndilla zatottú zodi duniyaittú zagói de óile, e duniyait hono kiyá táki no faijjum, bekkúnottún zagói foribó. كل نفس ذائقة الموت. Jandar janola zedún asé, bekkúnottún mori zagói foribó. Ek cáyere formadde, روح رس رس سے نکالی جائے گا، تجھ پہ ایک دن خاک میں مل جائے گا۔ Azrail salatu wassalame zettót mazé tuáñr dorottú ruh hori felaibó, tuáñttún meçir nise zai bosobas gora foribó, duniyattú zagói foribó. Hóde huzur, din naki bec bec uore uore thala, 10-20 thala bañdí uore táker, ítara duniyaittún no moribó fánla. Yiánor juab ó cáyere, cáyerin mazé juab dedde. گر عمارت را بری بر آسماں، گر عمارت را بری بر آسماں، عاقبت زیر زمیں گردی نہاں۔ Ek thala, dui thala, tin thala, sair thala, fañs thala óite óite Góror thala usól gorí gorí zodi asman foijjonto góror uore mikká tulileyó, گر عمارت رہ بری بر آسماں. Górore tulte tulte asman foijjonto tulileyó, TV towerore dur usól tulileyó, عاقبت زیر زمیں گردی نہا. Tuáñttún eddin ne eddin meçir tole zaga foribó. كل نفس ذائقة الموت. Zandar zedún asé bekkúnottú eddin mori zaga foribó. Añárar baf dada zun añárare ador doya goittún asé né? Añára onegane duniyaittún háyat, Allar mazé háyator rosi ziyán diyé, yían haçi zargói, añára óto no fair. Ek buzurgo sáb uggúa bóle ratiya sópponot dehedde, íba uggúa botgasór mazé uiththé. Zaite zaite botgasór theilat zai foóñiccé goi. Theilattún abar wapes aitó saádde eçé uggúa hala undur ar uggúa dola undure theilar guijja mari der. Uottún uggúa bóle hafe sotor dóri táikke, nisottún uggúa bage agori táikke. E hálotor mazé buzurgo sábba haf gúmottún tán fai giyé goi. Mone mone beci dhor lagi. Hózorote Hasan Bosori rahmatullah alaihir hañsé háfor tabir goríbar lagiyé, sópnor tarif goríbar lagiyé, tabir goríbar lagiyé. Sópnor hotá zare tare buzái fare né? Zare tare buzái no fare. Hóde bái, añí ekkán aijja sópnot dekilam de. Zare tare sópnor hotá no hoiyé. Uggúa maincé bóle sópnot deikké de, e murar e kule ek théng, o murar e kule ek théng. Dhoóñr gorí serai diyé, beinna tabir goríbolla zettót honó uggúa maincóre hoiyé de, dóro, hóde tui ran siri mori zabi goi. Siri aró mori giyé goi. Yar bade sópnor tabir gorí zane de buzurgo sábor hañsé zettót mazé maincé háfor tabir yián abbar fusár goijjé. Hóde manúic íba Allar hókume moijjé de yián sóiyi, kintu tabir gorí yar kessú bol diyé moribólla. Yiánor tabir accíl de, e kule ek théng, e kule ek théng, théng diyóre, e faáror bútore zediggín zaga asé, iín bekkínore kontrol goijjé de yián deikké de, íba háti sópnot deikké de, e decór bacá óibo de yián, kintu tabir gorí yar ran siri mari felaiyé. Etolla sópnor hotá zare tare no buzáiyo. Hózorote Hasan Bosori rahmatullah alaihir hañsé háfor tabir goríbar lagiyé buzurgo sábe. Buzurgo sábe hoódde, ó Hasan Bosori rahmatullah alaih, añí uggúa boro botgasór mazé uçilam, ratiya sópnot dekídde zaite zaite theila foijjonto zettót mazé gilam. Theilattún lamibólla aidde solar mazé uggúa hala undur, uggúa dola undure theilar guijja mari der, yián ki dekilam? Hózorote Hasan Bosori rahmatullah alaih háfor tabiror juab dedde, ó bái, one ratiya zibá niki boro botgas dekíyo, botgas íba óilde duniyai. Botgas íba ki? Hóde tuñí zibá theilar hañsá foijjonto giyó, theilar matá foijjonto giyó, yián óilde tuáñr ziyán háyator rosi asé, háyator rosi borabor foóñiccó de, tuáñr háyator rosi. Hóde hala undur, dola undure guijja mari dedde yián ki? Yián óilde hala óilde rait, din óilde dola undur. Hala óilde rait, dola óilde din. Hala de dola undure guijja mari der mani buzá za foribó de, din zargói, rait aiyer, rait zargói, din aiyer, háyator rosi hári zargói. Yar bade uottú zibá sotor dóri táikke háfor sonna dóri. Íba ki hoó faro né, tuáñr háyator rosi zettót mazé, háyator guijja zettót mazé hári zaibói, tuáñre toratori Azraile ruh hori felaibó, haza molokul mout. Íba eri tuáñr molokul mout, háfor sonna dóri uottú sairé de kún maribólla. Yar baade nizottú zibani ki bagor sonna dóri agori táikke, هذا قبرك, ibári tuáñr kobor. Ei hísabe tóile añára háyator rosí ziyán asé, din adde rait zet furai zargói, otometik háyat furai zargói ki no zargói? Ei hísabe añárattún hámaha mori zagói foribó de hotágan hámaha yekin no né? Bekkún mori zaiyum boi. Yián Allah hoódde, كل نفس ذائقة الموت. Janola zedún asé, bekkúnottún mori zagói foribó. Tó mori zaiyum boi de óile añárattún duniyaittún loizaite ki loi za foribó? Koboror cánti óile tó abadul abad cánti. Koboror zodi ocánti óile abadul abad ocánti. Ei hísabe duniyait tákite añárattún koboror toiyari gorí zano foribó na? Foribó na ze? Koboror toiyari gorí zaite Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, Rawzatus Salihinor maze lekédde, sairgán ham gorí za foribó, ar sairgán ham no gora foribó. Bekkúne hoón. Sairgán gora foribó, ar sairgán no gora foribó, bekkúne ancto wan. Ín incállah monot rakí faijjum né? Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, koboror maze foila zai cánti faito mone hoódde óile gora foribó de yián óilde añár cóñço bái zibani ke ehón waz gorí felaiyé nomazor sombonde. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, foila cúrur maze koboror toiyari gora foribó de bútore, sairgán ham gora foribó de bútore, foila cúrur maze nomazor pabondi. Foila cúrur nomazor pabondi. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó iman ainné de banda, tuáñra Allattún modot mago, nomaz fori fori, sobor gorí gorí. إن الله مع الصابرين. Añí Allah sobor goríyar fúañti así, alhamdulillah. Allattún modot magite ki ki gora foribó? Nomaz fora foribó, sobor gora foribó. Foreiya ókkole zane, بالصبر hoódde zibá soboror nam dóijje, soboror tin kisim. صبر على المعصية, gunár uore sobor gora, guná goittó mone hoileyo no gorí sobor gorí táka, ibá óilde صبر على المعصية. Ar uggwá asé صبر على المصيبة. Musibot loi tuáñre emtan goríbo, tó Allah Rabbul Izzote ei no di Allah Rabbul Izzotore dóri táki, Allar hañsé nitti sobor gorí táki, musibot óileyo goi, kúcir thaimot óileyo goi, zibáye Allare no fora, musibotor sobor goráiya. Dui kisim faiyo. Tin kisimor maze óilde صبر على الطاعات. Allare razi goríbolla zedin hoctho ókkol gora fore, wazot aite hoctho, wazottún zaite hoctho, nomaz foitte hoctho, nomazor ozu banaite hoctho. Allah razi óde ham zediggín gora fore, inore ocanti buli mone no gorí, sobor gorí táka, صبر على الطاعات. Tin kisimor sobor asé. Etaator bútore nomaz goille né? Goille. Tobe abar hoódde Allaye, بالصبر والصلاة, sobor goró, nomaz foró. Soboror bútore nomaz tákile abar nomazore kiyólla hás goijje ekkán illot boyan goredde. Allaye zediggín Islamor rukun asé de, zediggín asé, bekkúnor maze ekke bade digor bor dhoilla mani uçé. Kintu gulamor gulami sader óilde nomaz bade ar honó ebadot nai. Onora buzí faijjó né? Añára Allar gulam, gulamottún gulami sader óde ham óilde nomaz, nomazot tíya lori sori no faribi. Rukut zai cúndor gorí za foribó. Foila cúrur niyot bañdíbo, cót hanor ikká, hanor lotir ikká dóre fán gora foribó. Gura fuaindóre sáñza dile hanot dór. E óite cúru gorí gorí eke bade digor saile soida diye óite uça foijjonto bekkín gulamor gulami sader. Etolla Allah Robbul Izzote nomazore abar hás goijjé. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basito mone hoódde óile foila cúrur mazé nomazor pabondi gor. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. Nomaz hoódde dinor thúni. من أقامها فقد أقام الدين. Ze nomaz kaim goijjé, íba dinor górore kaim goijjé, dinor thúnire gaijjé. ومن تركها فقد هدم الدين. Ze nomaz no fore, dine Islamor hududottún bair ói giyé goi. ومن تركها فقد هدم الدين. Íba dinor górore báñgi fán. Arek hádisor mazé asé, تارك الصلاة كافر. Nomaz torok goríya zibá asé, íba kuferir dorozat foóñiccé goi. Ei hísabe Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basite foila cúrur mazé kiyór pabondi bái? Nomazor pabondi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولكل شيء علم وعلم الإيمان الصلاة. Hár cizor ekkán ekkán sinno asé. Hár cizor ekkán ekkán sinno asé. Urar sinno asé dheñla teila goru toru baindá. Mosóidor sinno asé merab ekkeda diya. Endilla hefzohánar sinno asé, forinna fuain hodún boibo Kuran forer, sairó hottún Kuranore tak gorí aiyé. Endilla góror ekkán sinno asé, ala hazal kiyas hár cizor ekkán ekkán sinno asé, imandaror sinno óilde nomaz. Buzá aiccé né ze? Koborot zaite foila cúrur mazé gorá foribó de ham óilde honnán? Nomazor pabondi. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. Uggwá manúic moijjé Rosulor zomanat. Uggwá manúic mori giyé goi. مات رجل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فقاموا ليصلي عليه. Jonaza foribolla tíyaiyé bóle. فإذا الكفن تتحرك. Jonaza foittó tíyaiyé de, dehé de jonaza íba lorer. فنظروا فيه حية مطوقة في عنقه. Jonaza ká lorer saito giyé, dehé de bóle haf uggwá holla berai goddona sakkún marer. Koborot diyé né manúic íbare? Aijjó no de, jonaza foittó tíyaiyé de. Zettór mazé haf uggwá holla berai goddona sakkún marer. فأرادوا عن قتلها. Zettór mazé maincé haf íbare maribólla, mari fúrai félaibolla saiyé. فنطقت الحية بكلام فصيح. Háfor ata Allah Robbul Izzote zuban kúlai markéɗa hade nilla nilla hotá ókkol hoóbar. Subhanallah. Háfe mati fare, gorom faní. Háfe mati no fare, matai fare hon? Allah. Ehón háfe makul makul hotá cúru óiye. Allah sailé háfore mat fúçai di fare. Allah sailé fattór ata mat fúçai fare. Allah sailé fuana zominottún gas fúçai, bura gasottún abar endilla fuana gasottún, hala gasottún lal lal holi, lal gasottún hala holi fúçai fare. Íba hon fare de hon? Allah. Háfe makul makul hotá cúru goijjé. Háf íba honnúa? Zibáye halla berai goddana sekkún marer. Hoódde huzur, háfe mati fare niki? Mati no fare, mataile mati fare. بی پدر فرزند پیدا و کند، طفل را در مهد گویا و کند. Hozrot Isa ala nobi alaihissalatu wassalam lamba wakiya asé, dulon táite Allah Robbul Izzote mat fuçai faijje de óile, e Allaye háfor átayo mat fuçai no faribo na? Jongo Haiboror mazé musolman zettór mazé zitte, kafer ókkol hoitte, kafer ókkol hoçiyóre góror mazé honikkattún gume no dórer. Endilla ham ken óil, añára ken órilam, añára ken mara háilam, musolman kene zitilo? Zitilo de ekkán haron, musolmanor ziba lidar asé, lidar iba baki tákone ziti faijje de, ekkán felan gorí lidar iba furai felaibolla. Yáni Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyattún furai felaibolla mocuwara goijjé. Óite óite felan goijjé de, uggwá Yuhudir maiya, zibar nam Zainab binte Haresa, ibar hátor mazé hodin gusto di, gustor bútore bic golai di, take Rosule hái duniyattún zurai zagói, haron duniyattún furai zagói hán. Zainab binte Haresa zettór mazé Rosulore meheman numazi goríbolla Rosulor dorbar mazé buinna gusto loi giyé. Rosul ekka gorí dukki cibar fúañti fúañti gustoye hoódde, "Ó Rosul, añár bútore bic asé, one no háiyo, one no háiyo." Gusto mati fare? Gusto mati no fare, matai fare ehón. Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Gustoye zettór mazé zanai di felaiyé, Zainab binte Haresa tit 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 háfer. Dóra foijjé de. Ehón ki goríbo? Rosule hoódde, Zainab binte Haresa, dóra no foribó. E ocánti yián loi zodi añí duniyattún ruksut ói gile udda, tore honókkan ocubida no goríyum, añí Allar waste tore maf gorí dilam. Subhanallah. Jani ducmon, gusto ín háibar fúañti fúañti Rosul zurai zaito, héndilla uggwá boro jani ducmonore Rosule maf gorí diyé na. Maf gorí dibar sáñte sáñte Zainab binte Haresa Rosulore hoódde, "Rosul, añáre ekké Islam dormo kobul goró sai. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolima foriyóre Zainab binte Haresa musolman ói giyé goi, alhamdulillah. Yián Allah Kuranor mazé formar, "وإنك لعلى خلق عظيم." Hulke azimor misdak hon? Rosul, beci ahlak ola nobi, añárar Rosul ziba asé iba. Allaye gustor áta mat fuçai faijjé né? Hozrot Akil ibn Abi Taleb rodiyallahu taala anhu Rosulor fúañti soforot zar, musaferit zar, dure soforot zadde zadde thaimor mazé matar gam meçit forer, Rosulottú zob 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 gamot matar gam meçit forer, gattún goromor mulluk hísabe agagura gam bair ói zargói. Rosulottún gattú gam neledde hotágan Allah dekér né? Oboicco dekér. Toratori Allah hukum gorér, "Ó faáror zol, toratori aijjó kiyá kiyólla tiyai roiyós, toratori za añár Habib Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún matar gam meçit forer, beci goromor mousum, toratori uottú ekka sáya do goiya." Hoibar fúañti fúañti gase zai uottú sáya diye, alhamdulillah. Hozrot Akil ibn Abi Taleb rodiyallahu taala anhu formadde, añí Islam dormo kobul gorí, Allah gorí fare de ekkin biccác gorí, kintu nobi rosul diyan, Allar rosul diyan zanileyó, kintu rosulor fúañti soforot zaiyóre ziyé ekkin biccác aiccé, górot tákiyóre ekkin biccác no aiya. Etolla iman cíkibálla hoçé za fore, góttun baire zagói fore, Górottún neeli Zamtoli modorasar mazé fonná fora fore, Zamtoli modorasattu zai abar Lambaicia foittó fore. Eçé hottú Lambaiciattu zai, ó zinniyan niki Dumdumi asé, eçé zaiyóre tobligor jamat loi bistara bañdí bañdí dawotor ham goittó za fore, iman zodi fit goittó mone hoilé. Ekkán failam. Óite óite ar hoddúr zettór mazé giyé Rosulottún hajot óiye. Rosul ehón leftin ó nai, gusol hána ó nai, baitul hala ó nai, hajot keéngorí fura goríbo? Ettór mazé Allar Rosul endilla ocánti perecani foijjé de hotá yián Allah zane. Allah Robbul Izzote abar gas gusalare hókum gorédde, "Ó gas gusala, añár Habibottú córom ladde no né? Eçé honó bera nai, gira nai, gusol hána nai. Zoldi zoldi zo sai, Rosulottún hajot fura goríbolla ekkán zoriya ofan, ekká gorí zaiyóre gergual do goiya." Hoibar sáñte sáñte Allah Robbul Izzote hoibar fúañti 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 gas gusalaye zai Rosulore forda dhaille, alhamdulillah. Yá howa noye, mujeza. Diyan, Rosulottú kiyá ta kilottú fanir tirail laiggé, ehón Rosulore fusár goré, "Ó Rosul, faní hoçé faiyum, fanir tirail laiggé." Sitil moidan, goromor mousum. Rosule dahái dedde, "Ó Akil, faáror guijjat za. Ubbor faáror guijjat zabi. E guijjar mazé hudún dhoóñr dhoóñr fattór dekíbi, fattór mazé faní asé. Añí nobiye hoiyí hoóis, fattórottún faní asé de íntun nobir órdar loiyóre faní dibolla." Hózorot Akil ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhu faáror guijjat zai fattór hoódde, "Ó fattór, tuáñr bútore bóle faní asé. Añár Rosule hoiyé de tuáñre faní dito hoiyá." Fattór mati fare né? Fattór mati no fare, matai fare yá hon? Allah, la ilaha illallah. Allah zettór mazé fattóre mat fuçai diyé, Hózorot Akile fattorottún faní maigger ar fattore juab dedde, "Ó Akil, Rosule misá hotá no hoó, fattoror bútore faní accíl." Ki accíl? Faní accíl, yián sóiyi hotá, Rosule sóiyi hotá hoiyé. Kintu Allar Rosulor uore zedin ayat uba nazel óiye honnúa, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduhan nasu wal hijara." Ya ayyuhalladhina amanu, ó iman ainné de banda ól, tuáñra jahannamor oinottún nize yó baso, nizor egana gucíre yó jahannamor oinottún baso. Kiyólla? Jahannamor mazé ózal bonibo, jahannamor mazé dargua bonibo de, fattór adde insán loiyóre. Ayat ibá nazel óibar fúañti fúañti Allaye zettór mazé fattoror ekkán nam fúnaiyé, edin lóti añí fattor Allar hañsé hañte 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 hañte, sógor fanittún ekkubare sógottún fani neli, ekkubare fattoror bútor zin fani asé, bekkín ekkubare fúai giyé ya, ó Akil, tuáñre añí fani dibálla hoçé faiyum? Ó Rohingya muhajirin, zunottún gór nai, zunottún tor nai. Aijja 8 bosór goto giyé goi de, nizor decór honó húcbor no far. Añárattún ki ehón fattór uddá hañdi hañdi zodi jahannamor dhore fani fúai félai faijjé de óile, añára hodún muhajer, musafer, mozlumottún nizor wotanolla, nizor dec faibolla hondilla Allar hañsé ebadot gorí gorí hañda foribó fán hon laga. Yián hoitám saidde, Allaye fattoror ata zodi matai faille, gustor ata zodi matai faille, dhulunor fua Hozorote Isa ala nobi alaihissalatu wassalamore zodi matai faille, Zulahat de Yusufor góthonar mazé bisar goijjíl de, muúntun e fára, fisottún fára lamba wakiya asé. Bisar goríbolla zodi dhulunor fuaye mat fuçai faijjé de óile Allaye, ei Allaye kafor atayo mat fuçai no faribó na. Fanataqatil hayyatu li kalamin fasihin. Háfor atállai mat fuçai diyóre ki hoór? Faqalu ma khata'uka. Ar honó hosúri nái, fa amarani Allahu taala. Ordar haró? Allar, Allar ordar loi, bitu pawar loi manúic ibare holla bere goddanare gún mari de, honikka rukibar nái. Maincé fusár gorédde, faqalu ma khata'uka. Aijjó koborot uddá no de, yalot endilla azab dibálla Allar ordar loi de manúic ibaye ki hosúri goijjé de, fusár loibar hotá no? Fusár zettór mazé loiyé, háfe juab dedde, qala min salasin, hosúri hoówan tinnan, huwa yasma'ul azana wala yaji'ul jama'ata, azan fúniyóre nomás no foré, jamator mazé córik no. Hosúri hoówan ekkán, ekkán hosúri óilde tinnan hosúrir mazé azan fúni nomás no foré, jamatot házer no, mosjidot zai nomás no foré, yáni jamator mazé, jamator sáte nomás no foré. Dui kisim óile mosjidor mazé tuáñttú zanor hóuf táke de óile, yáto ba tuñí biyaraimma ódde óile no zai faribá, góror mazé fori fori faribá. Kintu oinno thaimor mazé susti gali no gorí, مکن سستی نماز پنجگانہ، فویل للمصلین الذین. Oinno thaimor mazé fañs ottó nomás mosjidor mazé zai fora foribó. Ehón manúic ibáye zibáre holla bere goddon asé kún marer, manúic ibáye azan fúni mosjidot zai nomás no foré, hoó naiye? ولا يؤتي الزكاة عن ماله. Dui nombor hosúri óilde íbar malor zakat aiyé de, zakat tin ada no goré. Ehón ar gura báiye hoiyé zakator sombonde. Zin naki zakat asé, hájote asoli bade nesafor malek óiye de óile, in baki mosola muftiyane keramottú fusár goijjó. Ede hájote asoli bade sára bonno tula rufar duare mikdar zodi bara táke de óile manúic ibattún zakat wajib óibo, nodi táki no faribi. Sayon manúic iba tuáñgor uore zibattún zakat wajib óiye, e manúic ibaye malor ki no de? Dui nombor hosúri, zakat no de. Muntu Romzan aiccé, zunottún zakat ada goríbar mustahek óiye, muftiyane keramottún fusár gorí, fottí zone zakat ada goille beci behétor óibo, ar noóile holla bera goddon asé ekkún maribo. Zibáye zakat ada ói bade, zakator malik ói bade, nesabor malik ói bade, tiya foicá táki bade, zuyune zakat udda hái fela manúic ki manúic toilun? Istil hoile hoó, setin hoile hoó, bohil hoile hoó, kothin hoile hoó. Manúic ibá toile bohil. Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البخيل عدو الله. Bohil har ducmon? Allar ducmon. وقريب من النار. Jahannam loi bole hañse bohil. وبعيد من الجنة. Jonnotottú bole dure. Etolla manúic ibá malor zakat no de. Ek nomborot azan fúni nomás jamatot házer no. Dui nomboror maze malor zakat adai no gore. Hoón giyé? Diyan arekkán óilde añár báizane hoiyé, ولا يسمع قول العلماء. Tin nomboror maze zai alem ulamar hotá no fúne. Fottine hoór din eri. Jubba lamba, lamba, lamba di hoór monga gori felar dun eri. Hádis corif uggwá foijjé de no fúne, إهانة العلماء كفر. Allah endilla hosurittún añí ar onoráre hefazot goríbolla toufik nosib formok. Rozadus Salihinor maze hoón ham gora foribo hoilam? Sairgán hamor maze foila cúrut ki gora foribo? Nomazor pabondi gora foribo. Dui nomboror maze telawote Kuran gora foribo. Dui nomborot ki? Kuran telawot. Kuran telawat gorí zani né? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gola cúndor, kintu háwa nelai no faredde óile nomazi ókkole nomaz foribo, kiyamotor maçor maze e nomazin uggwá hala mikká gaththi boniyóre tuáñr musai mari diya zaibo. Tuñí hoitó saiyó de zedin tarif Allar, zettór maze há nelai no zano, mottor zedin hosra mosra zin dastbin maze felai di, ín Allaye gosibo na? Tuñí edde no gosódde ham ín zodi Allah no gosódde óile tuáñr nomaz tuáñre musai mari no der na? Etolla bóli hámahá telawote Kuran gorí zanite moktobor bála moloi sáb rakíyore moktobot Kuran sóhi gora foribo. Toó zodi no farile hefzohánar maze Kuran sóhi goríbolla fathano foribo na? Añára fathainne? Ek nombor nomazor pabondi, dui nombor maze Kuran telawot. Kuran telawot zodi tuñí gorí faijjó de óile tuáñlla bála. Yar bade en uggwá fua duniyar maze eri giyó, zibáye telawot goille oboicco tuáñr koboror maze suwab foóñsibo. Alhamdulillah. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai boro buzurgo. Íba górot zettór maze mosjidor maze zar nomaz foribolla, muazzine azan no de, toratori jomaat lottáibolla giyé de. Azan duk hoiyóre zettór maze dháke bóle ekkán koborostan asé, koborostan dháke uggwá botgas asé. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai botgasor maze elan diyé, azan dile mottor mosjidot zaiyum eri. Ehón elan dibar fúañti fúañti ratiya gumai giyé goi. Ei gumai giyé de deké de koborostanor maze manúic ókkol uçí ki hodin bóle feçar, uggwá maincé no feçar. Manúicor dháke zai hoódde, "Ó bái, manúic ókkole ki hodin feçar, koborottún uçí uçí, one kiyólla no feçor, onor gán to ekka buzí no farir." Edún maincóttun juab fúinte fúinte de hánna fang ói zaiboi, tuñí ekzonor juab fán óile fúniye na. Hóde ítarar egana uicca ókkol duniyar maze asé, tarár fuainde sódka gorér, nati ókkole hefzohánar maze batti zalar, nati ókkole hefzohánar maze telawot gorér, ínor suwab foóñsar de, ín feçar deri, hóde tui no ká feçor. Nizottú zodi codori goríbolla aram tákile, ar zonottú cúna bañda di honó thiañ udár lage né? No lage. Añáttun en uggwá arang rui aiccí, en uggwá arangor gas asé, zibáye fottí din, fottí din ai bafor koboror maze siyara siyara Kuran telawot gorí gorí koboror maze foóñsai de, ín loi añáttun aró suwab basi zagói, oinno maincór suwabor muhtaj ówa no fore. Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai nomaz dua fori, fua íba hoçé fusár goijjé ar location dahái diyé, folana saár duanor maze. Tar foddin beinna saár duanor maze zai saádde, manúic ókkol, hostomar ókkol aiyér, gák ókkol aiyér, únore nastar filet añçai de, añçai de, maze zodi cómo faile ek kinare boi, añárar gune cómo faile zun Ruáingga báiyain ókkol asé, fen ful, sokkun bul, agagura, ere earfún loi thú loiyóre gan fúne. E fua íba gan aiyé no fúne, kessú no fúne. Maze zodi nastar filet añçai di bade zodi honó cómo fa, eddúror maze fossím mikká mudi foçor, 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 dunú uth lare. E cómor maze Hozrote Saleh Mori rahmatullah alai foóñici goi. Ó fua, dháke ai, tui maincór ham gorór, hédmot gorór, maze maze uth ká laror. En hoi mottor fua bet gorí guzori uiththé. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Ó buzurg sáb, one etodin bade hontú ailai, dukkór hóbor loibolla. Añára doijja baf, Saf bazarottú boli bazar kelar sára besi besi añí baf añí fuare. Duniyai de hon no loi none, kuruta ar jubba silai dil de baf, duniyattú furai giyói de. Ó buzurg sáb, etodin bade kiyólla to hotá fusár goróra? 9 mac 9 din feçot raikkíl nizor ammaye, kul handólla falon goijjé nizor abbaye. Allah de hoiyé de no né, "وبالوالدين إحسانا." Ma bafor ehsani goró. 6 mac 6 mac zodi háfeze Kuran boni, añár bafe hossá diyóre kuruta di, hossá bissá di añáre háfeze Kuran banaiyé. Añár nizor baf zettór mazé mori giyé goi, fuare hossá dibar asé né? Honíkkattú hossá no farar, ehón saá duan mazé mojbur ói sóri gorá forer. Sóri goillé yó bafor ehsani forai no fela, ki gorer? Foçor foçor uñth lari de, ó buzurgo sáb. Añí ek dine háli cómor mazé zin cómo fai, ek dine ek siyara ek siyara Kuran telawot gorí, añí bafolla suwab foóñsai, alhamdulillah. Ín hoçé zargói de tóile? Koborot zargói de. كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Lamba hádis asé. Manúicottú bóle kolbor mazé zoñr aiyé, zoñr ailé, doór mazé zodi zoñr ailé, hátura loi baijjai furai dile saf ó. Kintu kolbor zoñr keéngorí saf goríba, Rosule dahái dedde, كثرة ذكر الموت وتلاوة القرآن. Moutor yad gari gari bec goríba, Kuran telawot bec goríba, kolbor zin zoñr asé saf ói zaiboi, kolbottú zoñr zettót saf ói zaiboi, tuáñre bála bála hotá fúnaiye, gom gom ham, zikir gorár moza, waz fúnar moza, tuáñr kolbor mazé zaga loibó, alhamdulillah. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, ek nombor nomazor pabondi hontú basite, kobor azabottú basite. Dui nombor mazé telawote Kuran. Tui zodi fori faijjó de óile ek horofor mazé homot 10 10 neki tuáñr namaye amalor mazé leki dibo, alhamdulillah. Etolla elomor beci dorhar, Kuran cikka cikkir beci dorhar. Kuran zanoiya zun asé, un beci zanoiya no na. Kurani elom zar bútore asé, Kurani elom zar bútore asé, e manúic íba bekkúnottú bare dami no na. Añára nizor fuain suain zun zagir rakír, ze fuaindóre Kurani háfeze Kuran banai, une zodi tui mori baade zodi telawot gorí gorí suwab foóñsai fare de óile laf ekka ekkane náki bout beci. Endilla laf ze gasór mazé lafor gula dóre, endilla laf ókkol goríbolla añára bekkúnore toufik nosib formok. Ze fonnar mazé Allar nam nái, Allar zikir nái, ín no foitto hoidde no, kintu ín óilde berani, ín óilde thiañra. Asól moksod óilde gírar zin bútore baki gula asé, tormuz gula asé, thayon asé, bayon asé, keti. Kurani zin elom asé, ín ketir mesal. Ingare azi elom zin asé, ín thiañrar mesal. Tuñí zodi gíra no dile, zendilla gíra dito gil de uggwá añárar lidar asé, Mastor Muhibbullah sáb. Ruáingar dukko sukkor hotá hoibolla Jinibat gil. Donald Trump loi foijjonto hotá hoil. Bangladecot hodún rifuzi asé, nizor decor hók loi zaito sar. Tuáñr motamot ki sail de? Endilla zodi bála ham gorí de óile, gíralla zen, ketilla zen thiañra bone, tuáñr elom o dinor hefazotor thiañra bonibo, alhamdulillah. Kintu asól moksod óilde ki? Keti holayon. Allah formadde, "اقرأ باسم ربك الذي خلق." Ze elomor mazé foro, fornin foro, ze Allaye banaiye íbar nam loi foro, nam loi fore de honnin? Kurani elom. Endilla Kurani elom cikkar de zagare kodor goro, forar de maincóre ebadot, forar de maincóre ekka kodor goro. Ek nombor nomazor pabondi, dui nomborot ki? Kuran telawot. Hoón hoilam, sairgán, sairgán ham gora foribo. Ek nombor nomazor pabondi gora foribo. Dui nombor mazé Kuran telawot gora foribo. Tin nombor mazé Allar zikir gora foribo. Ar gura báiye kessú zikir goille onora no goró de. La ilaha íba zikir no. ذکر میں سب سے اعلیٰ، foro, لا إله إلا الله. ذکروں میں سب سے اعلیٰ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ذکروں میں سب سے اعلیٰ لا الہ الا اللہ۔ Zikir goijjé zará asé, ítara zindar mesal, zikir nái, íba bóle murdar mesal. Tobligor mazé ekzon hoó, zikir gorí gorí honó maincé zodi zubanore biza raikké, añci añci jonnotot zaibo, alhamdulillah. Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alai boro buzurgo, íbar muntu uggwá cagird oboicce kocfo kula mikká. Asimir mazé guzori hainde, hainde de somor mazé ustade fusar goredde, "Fua, tui aile boiccí de somor mazé asimir mazé guzori kiyólla uiththó sa?" "Ó ustadji, one aile boiccí de somor mazé añí dehí de asimir mazé añára duijjabar duniyattú fúrai giyói de bafor koboror mazé beca beci oin dóredde dekílam, bolki bolki narkuattú zen faní uçé, koboror mazé bolki bolki oin uçér. Añár baffa zodi añár dóror bútore foran tákide zodi zoledde óile honó hattú hañdani no aibó. Bekkúnottú hañdani aibó, hoi añíyo hañdi deri." Edduror mazé Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alai, íba boro buzurgo, e fuar baf ziba asé, íba abed accíl, íbaye fottí din nomaz foitto, kintu ekkanor mazé bóle susti goitto, ziba niki zikir asé ya. Zikir yián to homi de tolla, nizor zikir nize gorí zai faille beci bála. Yá tobar nizor zikir zodi ar zonor ata gorai faille yó, uwattu mare ekka gorí hom bála. Te ehón ki goribo? Íba zettót zikir no gorí duniyattú giyói, ustad cagiritor bafolla hattú fek foijje. Ustadottú zettót mazé foijje, Hozrote Bayazid Kurtubi rahmatullah alaittún, íba hoódde, "Ó fua, tor hañdani dekí añár córil fari giyé goi. Añáttun 70,000 talil foijja accíl, añí uggwá talil tui cagiritor bafolla bóli añí wokf gorí dilam, alhamdulillah." Ek saf bade dehér de khatkhara bóli añci uiththé. "Ó fua, tui ela añci uiththé, uiththé, tono sodka goribar fúañti fúañti, zikir dibar fúañti fúañti añár bafe koboror mazé jonnotor bagan loiyóre beci kúcir mazé zibon gorér, alhamdulillah." Hozrot Abu Alis rahmatullah alai formadde, "Tuñí zodi duniyait tái zodi zikir loi zai faijjó, tuáñr koboror mazé jonnotor bagan bonibo, alhamdulillah." Hoó no ze? Tinnán. Arekkán óilde sodka hérat gora. Uggwá bóle sóhi, sahawat goitte goitte nam faiyé de ki? Sóhi, sahawatdar. Manúic baffa sóhi nam fai duniyaittún zaibar age. Góror mazé uggwá fua asé de, bafe ziyán ham goittó sa, fuare yían cíkaibálla sa, no sa? Nizor baf zodi jubba gat di óile, fuare yó jubba silai de. Nizor fua zodi haikka sali thainne de óile, no thainne de óile, tar fuain diyo no thane, samman ba, no ba? Ehón sóhir fua zettót mazé óiye, nizor bafottú mon sa de. Añí zen duniyair mazé sahawat goitte goitte ekkuare sóhi nam faiyí, añí ekkán fuare bála ham cíkaiyóre duniyaittú zai hoi. 100 thiañ moribar age bafe bóle fuare di zar, "Ó fua, ó fut, añí moronor fore 100 thiañ ibá ekka tui gom zagar mazé sodka goris." Gom zagat hóssa goris. Sai ibá loi thiañ bóriyóre mobail tubaile sai, ikká ikká gana fana saiyóre borbad no dis. Baiththá hotá gom zagat hóssa goris, án hoiló dóri. Baf mori giyé goi, no mori honikka tái faijjum né? Ar mozu ki hoilam de? Mot, kullu nafsin zaiqatul mot. Jandar zedún asé bekkúnottú mori zagói foribó. Mori zagói foribó de tolla ki loi za foribó yián hoó foredde. Sóhir fua 100 thiañ ibá baf mori zonor fore ze holloi, Rasta bái zaibar cómot mazé dehédde uggúa bóle goribul gurba, eddur gorib dehe. امیروں کو مبارک ہو حویلی، غریبوں کا بھی ہے اللہ ویلی۔ En gorib duniyait asé, asmanore sáni diyé, zominore façi banai de gorib duniyait asé de na. En uggúa goribul gurba duniyattún mori giyé de, besarattún eddur wasán nai de, mori bade kofonor hór kini duniyattún dofon óibolla. Ehón rastar mazé fori roiyé, manúic ibare honikka dofon goríbolla, thiañ báñgi dibolla cesta nai, honikka no der, manúic ibattún wasán nai, kofonor hór kini dofon óibolla. Goribul gurba. Fua iba hoódde añár baf wosiyot goráil de gom zagat hóssa goríbolla, e zomanar thiañ, 80 thiañ otóba 70 gua thiañ loi moriyóre fori táikke de ziba Allar bonda, ibare bóle kofonor hór kini dofon goráiye, alhamdulillah. Yián ekkán bála ham no né? Yián Allattún en fosón laiggé, en fosón laiggé, ar hoibar nai. Fua ibattú ar hó thiañ asé, 70 thiañ hóssa goillé 30 thiañ asé, 80 thiañ loi zodi hór kinné de óile ar hó thiañ asé, 20 thiañ asé. En cómot mazé Allah Robbul Izzote uggúa bura manúic fathar, murubbi daranor, kiyá bura maincóttu akol, giyan, buddí beci asé, añáttu bare bec bocói de tolla. E bura manúic iba zai hoódde fuare, ó fua, sóhi sahawat goré de maincór fua. Tui ekkán bála ham zettót mazé goijjós, tottún 20 thiañ asé, yá tor 30 thiañ asé, un loi añí tore zodi códori cíkai, eçe zodi laf óile laiforé dui borat gorá foribó. Añí códori cíkaibolla toiyar así, kintu tui dui borat goríbolla toiyar asós na? Hotá buzá zar né ze? Hoódde toiyar así. Thík asé, añí tore códori cíkaito óile zoddiya, e zan mazé uggúa bilai kin goi. Ki kinto? Bilai kinto, bilai aní góror mazé fura dibi. Fura dile ki bonibo? Sái bonibo. Sók biyaraimma, sógor ketur ola, sók loi hoctho fadde manúic ola, zedukkún sógor binai giyói de manúic asé, e manúicoré tui sikissá goríbi, tui uggúa sógor dhaktor bonibi. E sáin manúic unoré dibar fúañti fúañti sók loi hoctho fadde manúic unor Allah Robbul Izzote Allar hókum loi sókin gom ói zaiboi. Tuáñttún ar honó thiañr obab no óibo, kintu ekkán hotá monot rabi, tuáñ gór óile añí buijjar hóbor rakíbi. Óde óde bilai uggúa górot aní fura diyé, sái banaiyé. Ehón fuat ibá sikissá cúru goijjé. Ehón agagura mochúr gorér hon. Allaye mochúr gorí félar, hóde folana sóhir fuaye sógor sikissá goré de, hodin sái bazai dibar fúañti fúañti gom ói zagói. Toratori ibáre za, maincóttu thiañ maga no forer. Beca beci thiañ tha loi giyé goi, tuáñ gór banaiya hon. Allah! Óite óite ekkán decór bóle baccá, zibáttun sók uggúa asé ar uggúa nái, uggúa tái ar uggúa no táile ki hoó? Hána hoó, uggúa no táile añdá hoó. E baccáttun hoówa nái, uggúa nái, uggúa asé, ki raza hoó? Hána raza hoó, yían ibáttun boddac aiyér né hoó zai. Ar razar kuçe tuçíle mattor uzir nazire añárar hána raza aiccé hoilé ibáttun keén ocánti lager, besara sók loiyóre zamilar mazé asé, fúnaiyó forer. Kintu ibáttun guccá uçé, hánare hána hoi no fare. Ar ki goríbo, ki goríbo, hóbor saádde, agagura hóbor saádde. Hóde fólana zagar uggúa sóhir fuaye sógor sikissá goré sái loiyóre. Ibáre zodi onor dháke aníle onor sók gom ói zaiboi, hóde thík asé. Razaye razaye zodi konthek goillé mazé honó 500 lage né? Mastor Muhibullah sábottún 500 lagile, ezet permit diyan dile ejazot nama loi fura bicco gúri óre abar kemot aiyóre dofon ói zone. E raza raza konthek gorí lamba hotá no hoi. Eddúror mazé sohír fua ibálla airport háli gorí di félaiye. Óite óite razar decót zai, razar muntu zai, sai nelai, hána zibá asíl ibá zo bóle Allar hókume gom ói giyé goi, alhamdulillah. Razattú hondilla kúci lagibó, hána suk gom ói gile hondilla kúci lagibó. Suk no dehé de cálic amar dendilla suk zodi abar dehé de óile hondilla kúci lage. Biyara moiya manúic abbar zodi toru taza óile hondilla kúci lage. Fua no de maincóttu zodi bacca óile hondilla kúci lage. Thiañ nai de maincé zodi thiañ lot faile hondilla kúci lage. Yáttu bare beci kúci, ze soke no dehé, sok ibáye dekíle beci kúci lage. Kúcir tái, jozbar tái, uzir nazire hoódde híra, johar, muktar, yakut, lulu, zedún marjan asé, fura sombottítun ek dóc sombotti fua ibáre hábor sonna. Añí boiçát tákite ekkubare hábor cóbal cók gosái di félai goi, subhanallah. En izzot doiya hon. Kiyólla der? Uggúa bana gorib fáñra ola, zibáttun kofonor hór nai, bana dofonor hór kini diyé de yían loi Allaye hoddúr thiañr malek banassó. Óite óite razar zerfua hone saá de, razaye saá de, fottó raza ai ai firi zargói, añár fualla hit bade, añár fualla diba no hoi, kintu no hárer. Razaye hoódde, uitarare no dileyó, fua ibá añár boro muhsen no ne, razattú bare bari ham goijjé. Ze sirista añí, ze sikissá, Thailand no fai, Brunei to fura Kabbalungor mazé no fai de endilla sikissá. Fua ibá zettór mazé añáre gorí faijjé, yáttu bare añár muhsen honikka ói no fare. E fua góror razar zi, zibá asé ó zi tolla bóli, añí beci hoctho gorí failli tuilli, kintu añáttu mone hoódde fua ibá loi tule nek óibolla. Za tore sodka gorí felailam Allar waste, fua ibá zikká loi za, ikká loi za goi, ze razare zi, bancár madohi. Odode zerfua ibá lobi no hoile te kúciye ekku faldor mazé TV tower eddúr no uçíbo. Kúci óiyore ehón razar zíyo faiyé, fura sombotor eddúko faiyé. Óite óite ín loiyore abar nizor decor mazé odode foóñsar. Odode airport kúloiya, airport háli gorí di félaiye, airportottún fulic amla escort di, cúndor gorí, cúndor gorí protection di, zettór mazé airportottún eler gái. Ó hañsir dhoilla guañi giyé de dada, dalor dhoilla zibá, dalor dhoilla giyé de dada asé, laçit boddi di bóle, airportor muúntu zai tiyai roiya. Fulice hoódde, eto bura mori zagói, endilla acinot more, hátirot more, en bura ibá kiyá no more, loitto hoileyó no lore. روح زرین من با نگر که بازی آهنی دارم، شنیدنی که در باطن چه سایه همنشی دارم. Hodún aiskrim marha murubbi asé, ar hodún mithai marha murubbi asé. Mithaire tore sabai háiyum hoile mithaiye dhora. Zunor bútore aiskrim marha imanor takot ola bura asé, itara ki hoibo? Borofore honikka mon marai sabai hái fare né? Kiyólla bútore dholu asé, hamekkán nai, gilto saile mottor bazibo. E burar bútore imani takot asé, la ilaha illallah. Ibá yían mazé airport foijjonto foóñsai diyé de hone? Ibá bura óilde Allar bura, Allar torfottún sodori goríbolla foóñsai diyé de murubbi, ibáre loitto hoile no lore. Óite óite añí fua zibár loi dola óito sar, añáre dola gorí de. Itarattún bou mojbut dola gorí diya foijje. Dola gorí di mottor han fuccani diya no fore, fua ibáye murubbi ibáre sinne. Zailla sine halor sor, boiddo sine jina sor. No sine? Elomdare sini fare, elomor kodor. Sohir fuaye sini félaiye murubbire. Ó murubbi, tuáñra sinni? Murubbi hoódde, hóbor hondilla accíl, borabor thík asé, thík asé. Añí kule sombottítun bañcáttu eddók loi aiccí, íntun fuan eddók gorí, murubbi saab, tuñí lo na, tuñí gosí loya. Yar bade murubbi saab, Aññí te bidecóttu aiyír, añáttun edin hóbor nái. Hon kunot ki asé, añára hoicé honnot asé, ekkán hórottu aicó. Hórottán aníyore, ó razar zi, zibá faiyé ibáre yó fuan borat goríbolla, zettan mazé hórot loi fuñsaibólla sar. Murubbiye ze hórot dóri felaiyé, wah wah, shabash ladka, wah wah, to juwan mard se bazi le giya. Keén sóhi insáf dase honne, bout de siribolla toiyar óiye de sóhir fuaye. Murubbiye hoddin mattor ibá yó tor Allar diyé de nemot, baccá dono Allaye diyé de nemot. Ekbare ki Allah hoi faro ni, Allah tuáñlloi kúci óiye de honnalloi. Uggúa gorib maincóre kofonor hór kini diyó de yíalloi. Allah Robbul Izzote ettor tuáñgore girós banai diyé. Alhamdulillah. Hozorot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, kobor azabottú basito mone hoile, sair nombor mazé zai sodka hérat gora foribo. 80 tiya sodka goriba de ki faiye? Razar zi faiye. Añára duniyar mazé zodi zin hefzahanalla sodka gori, Kuran fore dunolla sodka hérat gori, nizor ma bafolla isali sowafolla boli, endilla sowab foñsibolla boli, waz fora di, Allah Robbul Izzote sáñte sáñte koborot foñsaibolla Allattún honókkan kothin asé né? Allah Robbul Izzote endilla sahawat gori gori, dan sahawat gori gori, iman ar amol fit gori duniyattú zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Howan ham goitté hoilam, sairgán, ek nombor nomazor pabondi, dui nombor mazé Kuran telawat, tin nombor mazé Allar zikir gora, sair nombor mazé sodka gora. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل العبادة السخاوة. Barik ebadotor bútore, afzol ebadotor bútore sahawat gora. Sahawat mane ki? Diya tuwa. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة لتطفئ غضب الرب. Sodka hérator zoriya Allar guccá fani ó, Allar guccá fani gori fare de hono sis nai, fare de yián kiyé fare? Sodkaye fare. غضب الرب, Allar guccá fani gore, حتى ميتة السوء. Allah saile Allaye sodka gore de, dan sahawat gore de, manúic uare bole bura moutottún basai raké. Foro alhamdulillah. Yá howa nai. Sairgán ham gora foribo. Thaim to beci ói giyé. Ar sairgán ham gora no gora foribo de asé, ín hoito faijjum né? Ei hísabe gora foribo de howan asé. Abar ekká hoi bekkúne, ek nombor nomazor pabondi, dui nombor telawate Kuran, tin nombor Allar zikir gora, sair nombor mazé sodka hérat gora. Zagir fuain rakíte honikkattú hono bol lagibo na. Kuran hefzahanor mazé sodka hérat goitté honikkattú hono bol lagibo na. Nizor ma bafolla ekkán waz fora dite honikkattú hono dil tong gora foribo na. Niccoke nicce mori bade faiyum, no mori honikka tái no faijjum, yián hoin har oral? Allar oral, كل نفس ذائقة الموت. Jandar zedún asé, bekkunottún mori zagói foribo. Gora no fori de bútore ek nombor mazé zubanore no sossoron, gali guluc no don, no gora foribo de ham howan. Sairgán eri bútore ek nombor honnán, gali guluc no don, zubanore soli rakon. Gali gulucor zoriya hás gorí beci ador doiya dure zagói. Hoijja fasator zoriya cóitan ai zagói. Tinnán sairgán zagar mazé cóitan ai bole. Forinna fuaindor cítanot, ettefakit, hoziyat, maiyar de morot, benekat dora óile mazé cótanai goríbolla, mazé sodor boni boiba hon cóitan, sairgán zagar mazé beci táke. Hoijjar matár mazé bole, gali gulucor matár mazé bole cóitan táke. E hotálla boli gali gulucottún hefazot goron nan dorhar, kobor azabottún basito mone hoódde óile. Dui nombor mazé cugol hori no gora. Ki no gora? Cugol hori no gora. Ibar hotá ubar lagai diye, Ze lagar zoriya ekkubar uite ebafe uggwá mecin fiting goijjé de, duniyattún ibattún zagói foijjé de no ne? Hotá no buzó holla. Modinar mazé ekkán mahalla, mahallar mazé uggwá bóle bái asé, uggwá boin asé, ar uggwá ma asé, bekkúne hozon asé, tinzon asé, kitabot gótona lekédde. Asemor mazé duniyaittún mori giyé goi, boin ziba asé iba. Boin moijjér ar ehón kobor kuri cúndor gori dofon di góror mazé aizani sadde. Báiyor ziba dinaror hoilla accíl, tiyar hoilla accíl, iba koboror mazé táke goi, koboror mazé dinaror hoilla di fare na. Kessú di no fare, sada horgán berai diyóre bandón di gosái diya foribó de. Ehón báiye zani faredde dinaror hoilla koboror mazé táke goi. Báiye zetór mazé kobor kuitto giyé, boinor kobor dinaror hoilla fai felaiyé, toratori guzori guzori ai nizor mare hoódde, "Ó ma, toratori kobor gañttu buzai diya foijjé dinaror hoilla loi, koboror mazé beci oin zoler, beci oin zoler." Dilore buzai no fare fán mamela óiye. Añár boine telawot goitto, nomaz foitto, hono ham ebadotor ham baki nai. Aziya tóile koboror mazé engori kiyólla oin zoler zani no fari, nizor sóge dekíyore bordac no ór. Maye hoódde, "Tura murta hosuri bout zonottú bout dhilla táke, ekka fusár no lo sai." Maye fusár no loito hoiyér ar folore ona loitta hoiyé fán óiye, foila monot no accíl. Ó ma, foila to no hoi fattí de, ehón no hoiyóre no faribi, hámaha fua foribó. Fuar esrar maye ar sói farer né, fua foijjé. Sóhi wakiya kitabot lekédde, maye hoódde, "Ó fut, tor boinottún bekkín bála adot accíl, kintu ekkán hóraf adot accíl." Honnán? Manúic zettór mazé mogorifor nomaz fori baade zar górot tete mocuwara goré, tor boine bát dua hái né no há, toratori e górot zai hane funibe, e górot zai hane fune, e górot zai hane fune, nola thénga kura hodún nai. Góror mazé soilor kura uddá no há, bái góror horhora bát dua. Ibá endilla Toto kumbani menejar uddá. Hárok ki ki hoiyé, hárok ki ki hoiyé, folonare bóle, folonare zamai deddo bazi. Aijja zamai leskibo tule, bout dhoilla hoó, eddur hoito no sai. Ela in funi bade beinna fozoror mazé tefor gujja zai. Itara góror hotá itare, itara hogra itare, cugul hori gore ya. Ar hoó forer né? Cugul hori goredde iyanor zoriya koborot ki zoledde? Oin zoledde. Aziya ze cugul horir dara edukgún manúic toba ói zargói, báiyore báiye foijjonto ehón sinno dibar nai. Ar Ruáingga hoilé bañc cúri giyé goi, lagalagir zoriya. Óiya hotá, no óiya hotá, ofan guri guri lagai di dile one koum toba ói zargói de. Allah añáre onorare endilla buzdila no banai, obuzdila no banai, bekkúnore buzi ek mar ek bafor fuaindor dhoil, bini bador musar dhoilla. Zozob ziyan asé, keñsa luwar dhoil, ek báiyottú ek báiyore ador lage, fán gori gori solibálla bekkúnore toufik nosib formok. Hozrot Abu Jibril alaihissalatu wassalam, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam, dunuwa forista, dunuwa ki? Forista. Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam hool boinne, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam hoilla ciyara boinne, in kiyólla bonedde? Rosulore emtihan goríbolla. Jibril hoódde Rosulottú rahamo asé, insafo asé. Azraile hoódde Rosulottú ekkán asé de, óile raham asé, ar no de óile insaf asé, hoán asé de. Ekkán asé de, Jibril hoódde hoán asé, diyan asé. Allar hukum ei, hoódde Rosulore emtihan gorí goi tóile diyan asé ne ekkán asé ne sai. Rosulore emtihan goríbolla bóli Hozrote Azrail boinne hoilla ciyara, Hozrote Jibril boinne hool. Asimir mazé hoñlore, hoñlla ciyare ze bafe duñrai loi za, e bafe duñrai loi zai, Mosjide Nobir mazé Rosule zettór mazé salam firai boiccé, toratori hoñle zai Rosulore foriyad gorér. Ó Rosul, hoñlla ciyare añáre duñraidde, añár jannan hefazot gor, añáre ekka asro do, añár uore rahám ho. Sáñte sáñte Rosul rahám dila ola né. Eddurar mazé Rosule hoódde, ó hoñlla ciyara, añár hañsé saya loito aiccé dé, añár hañsé fana loito aiccé dé, hoñl ibá, tui hái no faribi, tui eddurar mazé bos gor, thori zagóiya. Hoñlla ciyarattú mana foribó né Rosulor hotá? Ehón hoñlla ciyara mainné thík asé. Hoñlla ciyara hoódde, "Huzur, añí onore ekkán sual gorí faijjum né?" "Oboicco faribi." One to hoñlore jan basaiyó, rahám háiyo, kintu na, aijja 3 din foijjonto añí uggúa cíkari gorí de uggúa januar, kintu na, aijja 3 din ottú uaicca. Añí feçor mazé gussó dibolla, feçot uaicca táikki de, rizik banaibolla, hoñl ibáre añí cíkar gorí de. Añár feçor mazé zodi nodi one zodi ibáre asro dódde óile, bafor feçot théng diyóre meheman nuwazi goijjé fán no óibo na? Sual dóro né norom? Yián hoór luwaza de hotá, markete há de hotá. Ibá to cíyari goré de januar, oboicco cíyar goríbo. Ibáre zodi saya de dóile ibár feçor hóbor hone loibo, jan basano foros no na? Hóde thík asé, Rosule hoódde, yián to bála hotá. Hoñlore tui hái no faribi, tore hawali gorí diya zan no zaibo, kintu tor feçor hóbor loi añí toiyar así, tottún ziyántu mone hoó yiántun. Añí Rosulor gaattún, jisimottún gusto hái fet boraibar suzuk asé, hoñl háibar suzuk nái. Subhanallah. Hondilla hálak ola nobi, hondilla. Hoñlore foijjonto asro dedde nobi. Aze nobi, hoñlore foijjonto, januarore foijjonto asro diye de óile, añára e nobir ummot de óile, bái uggúa duri ari no fari, tuáñr górot goilto saiye, jan basaibolla duar uggúa fuk diyóre, fotór mazé haça há óiye de mone. Eddurar mazé sáhaba keram ókkol zun asé, Rosulor acek. Rosulor jisimottún gusto hái faribo zettór mazé hoiye, sáhaba keram ókkole bordac goríbo na? Bafore zodi honókkán goille fuaye bordac goré né? Yattu bare عاشقوں کا دل بنایا آئینۂ اللہ نے، اس کا روشن کر دیا پھر عشق رسول اللہ نے۔ Sáhaba keram ókkol zun accíl nobir uore feda, aceke Rosul, Siddik Akbor guzori uçér, sáhaba keram ókkol guzori uçér, "Ó nobi, onore hawala goron nan añára no sai. Onor dhoilla zat añára no faiyum, onolla mora foille házar házar sáhaba kurban óibolla toiyar así, tobe yó onor jisim dibolla toiyar no ói." Rosule hoódde, "Añár dóror bútore foran táki añár jisim lagai no di, honíkkar jan zonna nai, no sai." E barabarir mazé, barabarir mazé Rosulor jane táite hono sáhaba keram ókkolore ejazot no der. Hoilla ciyaraye gusto háibolla jisim hár lagai der, nobir gat lagai der, jubba mubarek kúli felaiye, gonzi mubarek kúli felaiye, suri ani lagai diye, sáhaba keram ókkol guzori guzori hañder. Ehón nobi zodi duniyattú zage, añára Rosul hoçé faiyum hoi hañder de cómor mazé surigan bole hoilla ciyara átot loiyóre ar, "Wah wah shabash nobi, wah wah, tumhar nobiyon se bazi le giya." Háñti shabash, shabash, one ahéri zomanar nobi, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Tajdare Modina, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. One bana rahám dila buli thaijjilam, one bana insaf ola buli thaijjilam, ehón buzilam de one rahám dilaiyó, one insaf olaiyó, insaf ola noó. Insaf ola de none hoilla ciyare jisim dibolla toiyar óiye, rahám dila de tolla none hoñlore asro diye de. Endilla rahám dila añára zeduggún Arkanottú hijrot gorí Bangladecór mazé din Islam adde jan basaibólla aiccí, e manúic bekkúnore añárar Islam dormore estadi gorí zedíggi nobir sirot ókkol asé, ín sai sai nobir dóilla ahlak ola boni duniyattún iman ar amol fit gorí zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Hozrot Abu Alis rahmatullah alaihi formadde, ek nombor mazé gali guluc no gorá, dui nombor mazé cugul hori no gorá, tin nombor mazé amanotor hiyanot no gorá. La imana liman la amanata lahu. Ubar bútore iman nai, zar bútore ki nai? Amanot nai. Wala dina liman la ahda lahu. Ubar to din nai, zattún wada thík nai. Óde bana tiya foicá amanot dile amanot de né? Allare suk diye amanot, tiya diye amanot, tiya ín gom zagar mazé estemal no gorí zodi oinno mikká estemal goijjé de óile amanotor hiyanot no né? Uggwá manúic duniyattú mori giyé goi, mori baade bóle uggwá kobor kuijjé, koboror mazé dehédde haf hodún lollorar. Ki lollorar? Haf lollorar. Hóde aggwá kuro goi. Aggwá kuri saiye, eçé yó haf dahá zar. Eke eke 40 foijjonto kobor kuijjé, foittó koboror mazé haf dahá zar. Ibne Masud rodiyallahu taala anhur dorbaror mazé aiccé. Ó sáhaba, endilla uggwá manúic moijjé, manúic uare zettór mazé añára dofon goittó sailam, eke eke 40 kobor kuri sailam, foittó koboror mazé haf dekilam, haf dekilam. Hóde íba Bormar no, Bangladecor no, Thailand, Japan, Amman, Yoman, Kuwait, Kotor, Sohor, Lahore, Karachi, Rawalpindi, Dhaka, Sadegam, Multan, Sialkot, fura duniyar mazé kobor kulile haf óibo, hon uggwá koboror mazé golai diyóre tui dofon gorí fela goi. Ki hoiyé de? Foittó duniyar pitibir okul ói gele yó koboror mazé ki óibo de? Endilla taajub mosola keén óibo? Hóde bouwore eçé zo. Zamar hotá beci issá hone zane? میان عاشق معشوق کرم نیست، کراما کاتبین را هم خبر نیست. Acek adde macuke hotá hodin hone udda lekí no fare. Kiraman katibine lekí no fare. Sogor kuna lari diye kiraman katibine ki lekibo hoó sai. Endilla betor hotá udda miya bibi zane de óile, ehón zamair hotá hone no zanibo na? Bouwe no zanibo na? Bouwor hañse talac goitto giyar ar bouwe ehón cúndor gorí wakiyagan boyan gorer. Ó báiyain, koborostanor mazé haf guzoredde añáttun e hotálla lager. Honnán tóile? Añár zamai tuáñgor, añí zamai códori goittó, dana códori, ki códori bóle? Añára Bormar mazé eçé diba goríba no. Bormar mazé hoñloitte age di féla, hotodin baade zaiyóre hoñloi ane goi, hoñloi dana no niki? Mackoloi dana, soid dana, dana, ar ya dana guni di, ya bariba no. Añára ziba decor mazé dana códori goittó, ibá óilde mackoloi, mokkoloi, soid dana, bibinno dana. Manúic ibáye tóile nilla uggwá códoijja, ki códoijja? Dana códoijja. Dana códori, e bafe códoijja de ibá ek therak, dui therak. Ekkubare faihari de de, bossa bossa de de, 500 bossa de de. Ere bútore bóle dana códori gorer, gorer, gorer. 50 bossa zodi dana dile, ar 50 bossa ebafe dana de de, ze danar mazé horoliyo táke, dargua haçi haçi dana fán fán gorí de. Rosule formadde, "من غش فليس مني." Miyal de diba añár ummotor bútottu no. Ehón ere ki diye? Miyal diye, amanot diye de, amanot hiyanot goijje de naki amanoti goijje? Códori goríbolla thiañ de diún loiyóre ki goijje? Miyal diya cúru goijje, ar koboror mazé ki musillot gorí diye, Allah hoódde tore nilla hóraf manúic. Ar koboror mazé aile haf diye de une, haf une ki matá sibi dibo de naki gasi dibo de? Keilor bij zaibo de fán, hono ikká ikká oino sek dibo de ne, karuno sek de fán. Hoóribo de. Endilla hoórattún basito mone hoile ki gora foribo? Tóile amanot hiyanot no gora foribo. No gora foribo de ham howa no ya. Tinnan. Ekkán óilde gali gulóc no gorón, dui nombor or mazé cugulhóri no gorón, tin nombor or mazé amanotor híyanot no gorón, sair nombor or mazé fecáb ar faihánáre sodor bodor gorí no gorón. Fecáb ó thokkér, imame azan diye mottor tokbir ula fot ói zaibo hoi, toratori duñr diye foñsé foñte feth theber fecáb zorer. Keén óiye de nomazor jomat zargói héngori kiyólla duñr de hosé. Kintu mut neiler ek fúça, fat neiler tin fúça. Éilla gorí duñribar nái to. Endilla zodi jomat loi faito mone hoilé sóore bore nomazor toiyari lowa no foribo na? Yá buzá faijjí né? Howan ham gorá foribo? Sairgán ham gorá foribo, sairgán ham no gorá foribo. Ar mouzu óilde moot loi, mootottún hámaha moot mora foribo de jinis san añárar dilor bútore zodi zana óiye de óile, sairgán ham gorí, ar sairgán hamottún hefazot táki, Allah mora donorare, fottí zonore hoiyé de hotár uore amol gorí zaibolla bekkúnore toufik nosib formok. Allah formadde, "كل نفس ذائقة الموت." Jandar zedún asé, bekkúnottún mori za foribo. Mori zaidde óile foila cúror gañthi óilde dóra óilde hoçé? Kobor. E koboror dóra, hácoror dóra, fulsarator dórattún Allah hefazot rakí jonnotot zai hóur gilman hádem ókkolor gizos boni, ziba made in jonnot tóire tuba gas asé, made in jonnot hoiyóre cil maijja gulal nazo nemot hásel gorí lot fa bái, boro nemot Allar didar óibolla bekkúnore toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.